Pored vunasti mamuta obitavao je i vunasti nosorog. Vunasti nosorog je bio 4 metra dugačak, 2 visok i težio je oko 3 tone. Posjedovao je 2 roga, prednji rog u obliku sablje dosezao je čak i do 1 metar. Bila je to snažna životinja sa kratkim nogama, visokim potilkom i velikom glavom. Uz pomoć svojih ogromnih rogova, nosorozi su odbijali napade predatora ili protivnika. Međutim, rogovi pokazuju znakove istrošenosti, što ukazuje na to da su korišteni za dobijanje hrane ispod snijega. Nastanjivali su Evroaziju od kasnog Pleistocena pa sve do ranog Holocena.